Zapraszamy na widowisko kukiełkowe w dwóch odsłonach pod tytułem Agata nogą zamiata na podstawie powiastki Janiny Porazińskiej. Opracował Ludwik Marian Tarnowski. Justysia, Justysia! A to z niej śpioszek nie lada, jeszcze nie wstała. Justysia! Ta Dorotka, ta Malusia tańcowała, do kolusia tańcowała. Ranno rosą tu potała, piętą bosą. Ta Dorotka, ta Malusia tańcowała, do kolusia tańcowała. I w południe, gdy słoneczko grzało cudnie. Agatka, Agatka! Co, Matusiu? Tutaj jestem. Słuchaj, córuchno, idę w pole ziemniaków na obiad nakopać. Przyjdą moi przyjaciele! Weź, Agatko, miotłę i zamieć izbę, żeby było czysto. Dobrze, Matusiu. Pamiętaj. Dobrze, już dobrze. Pa, Matusiu. Ja tu będę zamiatać, a tymczasem Justysia mi ucieknie. Zresztą, co tu jest do zamiatania? Szmyrgnę nogą patyczki pod piec, obierzynki do kąta, a ziemniaczek? Jakim ziemniak? Nie słyszałem, żeby ktoś ziemniaki kopał nogą. Czy tak się godzi? Jestem obrażony. Się śmiał z takiego sprzątania, miau. Piękne sprzątanie nogą, hehehe. Justysia, Justysia, poczekaj, posprzątałam izbę i idę pobawić się z tobą. Ja też mam wielką ochotę pobawić się na słonku, miau. Na to jest miotła, abym co dzień izbę zamiotła. Na to mam nóżek 300, abym zamiotła do czysta. Na to ja tu stoję w kątku, abym pilnowała porządku. Jeśli Agata za mnie zamiata, to niechaj będzie ze mnie Agata. Nie zamiataj, czy ja to śmieć, czy ja to brud? Nie posłuchała mamy, ani mnie nie tknęła, tylko nogą szmerk. Jeśli Agata za mnie zamiata, to niechaj będzie ze mnie Agata. Jakim pogrzebacz? Nie rozumiem miotły. Czemu się tak gniewasz, miotło? Niech sobie Agata nogą zamiata. Wcale bym się nie pogniewał, gdyby za mnie piętą w ogniu pogrzebała. Ja tego nie lubię. Ja jestem do zamiatania, nie noga. Co do mnie należy, to robię zawsze sama. Ja znam swój obowiązek. Ja jestem od zamiatania i basta. Jeśli Agata za mnie zamiata, to niechaj będzie ze mnie Agata. Ty, Agata, to mi porada. Jeśli Agata... Chciałbym zobaczyć, co miotła zrobi. Za mały jestem. Nic nie zobaczę. Agata! Nogą zamiata! Miau, miau. Kot by się śmiał. Agata nogą zamiata, miau. Ja już nic nie mówię. Wstydzę się za Agatę, co mnie kopie. Jeśli Agata za mnie zamiata, to niechaj będzie ze mnie Agata. Kukuryku! Agata nogą zamiata. Kukuryku! Agata nogą zamiata. Co się tam dzieje? Pali się czy co? Taki dym. Nie, to kurz, cały obłok kurzu. Co tu się dzieje? Ojej, toż to miotła. Oddaj moje koraliki, oddaj chusteczkę i sukienkę. Nie, ty jesteś miotła, a ja Agata. Kukuryku! Kukuryku! Co tam widzisz, koguciku? Co ta miotła wyprawia? Leci, leci bez pamięci, to podskoczy, to zakręci, przez te krzaki hop fik fik. Rozerwała koraliki, przez tę rzeczkę hopsasa, zamoczyła się do pasa, przez to błoto haładrała, do kolan się upaćkała. Agata, za nią, za nią! Skąd wiesz? No z głowy! Nie, nie, przecież ja mogłem coś widzieć! Agata, nogą zamiata! Nie wydzieraj się!
się, kogucie miau. Bo co? Bo co? Zawstydzisz Agatę przed całą wsią, miau. Wielka mi parada, jeśli mamy nie słuchała, nogą śmieci zamiatała. Ale teraz się poprawi, miau. Holla, holla, zobaczymy. Czemuś to, Agatko, taka smutna? Miotła się zemściła, że nią nie pozamiatałam izby i teraz tyle pracy. Och, jak się nabiegałam, aby schwytać miotłę. A teraz muszę napalić w piecu, nastawić wodę, uprać sukienkę i chusteczkę, wysuszyć je, ponaprawiać sukienkę i chusteczkę. Muszę nawlec koraliki. Ojej, nie wyliczaj już, Agatko, innych prac, bo mi pęknie głowa. A gdzie są moje koraliki? Gdzieś się w krzakach pogubiły. Agata, nogą zamiata! Nigdy już nogą nie będę zamiatała, zawsze wezmę miotłę. Poprawi się, Agatka, poprawi.